Ástæðan fyrir því ég valdi háskólagáttina á Bifröst einfaldlega sú að ég var búinn að vera 14 ár á atvinnumarkaðinu og ég vildi læra að læra aftur. Mín upplifun á náminu hérna á Bifröst mjög góð. Ég tel þetta vera mjög góðan undirbúning fyrir áframhaldandi nám en líka bara góðan undirbúning fyrir frekari þátttöku í atvinnulífinu. Kennslan fer fram í lotukerfi og það mjög þægilegt. Þú ert ekki að einbeita þér að 6-7-8 kursum á sama tíma. Þú ert alltaf með þessa 3-4 kursa sem þú ert að einbeita þér á. Klárar það á 6-7 vikum og keyrir svo á næstu 3-4.